aitäh ja minu kõrvale on jõudnud võiduka Viljandi tuleviku peatreener Aivar Lillever. Aivar, kui närvilised need viimased minutid siin platsi ääres olid? Kiskusin kogu aeg stopperit välja iga minut. Aga noh, poistes müts maha, sest vastane oli ja meil oli võimalusi, aga kui sa ei saa endast kõik kannad ja teed, siis on lõpptulemus nagu täna oli. See pidi kunagi juhtuma, ei uskunud, et see täna juhtub, aga nii ta juhtus. Kindlasti on see selle hooaja kõige magusam võit, sest ega neid väga palju siin hooajal polegi olnud, aga millest see täna ikkagi tuli? Kas oli juba kuskilt enne mängu näha, et tuleb täna tõeliselt hea mäng? No ütleme niimoodi, et meil oli see asi kogu aeg niimoodi, et kogu aeg on kergelt nagu ära läinud. On nagu on ja läheb minema. Ja noh, täna kessime lõpuni selle vastase surve, sest vastane surus väga võimsalt ja seal oli mitu korda väga lahtsid pallid, aga ikkagi see ennast salgav töö kaitses ja vähe peab õnne ka olema igas asjas ja see tõi selle positiivse tulemuse.